Махкахой, вай тахана хьошалгӀа доьлху юрт Нажи-Юьртан кӀоштара Байтарг ю. Соьлжа-ГӀалара дӀа 2 сахьтехь, 100 герга чаккхарма гена некъ бан беза цига кхача, ерриг су хи йистехь Ӏуьллу и исбаьхьа хаза юрт. ХӀара юрт таллар а, хьовсархой, шуна йовзийтар а кху эвла йистера дӀадоло лаьа. Ма-дарра аьлча, хӀокху тӀай тӀера. Байтарг юрт шина декъе йоькъу юккъехь охьадогӀучу ерриг су хино. Бакъду, цуьнан доккха долу дакъа хин аьтту берда йистехь ду. Сехьа берш а, дехьа-сехьа ярташкара диканна-вонна вовшахкхетарш а, я хьошалгӀа богӀурш а хин дехьа бевлла бен юьрта кхочийла долуш бац. ГӀашлой хӀокху кхоша долчу тӀай тӀехула дӀасалелара, ткъа машенийн тӀай хӀинццалц хӀара дара. Вадерг аьлча, хӀокху тӀай йоккха эшалла а яра тхан. ТӀаккха хӀара къа де бахьана долуш, хӀокху юьрташкахь болу дехьа-сехьа юьртара нах хӀара тӀай бахьана долуш къахьоьгуш бара. ТӀаккха хӀокхунах хаза вовшахкхетта, деллахь, вай и тӀай дилла а хьовсур дара. Вайн ницкъаца, вайн тарверг вай дийр дара, Ӏедале дерг Ӏедалера хир вайна аьлла, иштта вовшахтохна тӀай ду хӀара. ТӀаккха бакъду, хӀокху тӀай тӀехь нах дуккха а хьийги хӀара бӀаьсте. ТӀаккха бакъдерг аьлча, хӀара тхан юьртда, хӀара Рахьима тхуна мел долчу хӀуманна дӀахӀоттийна, аьллачунна ведда, дӀаведда, схьаведда. Тхан эшалла чӀогӀа хӀун ю, мила ду хьуьйсуш тхуна, дика накъосталла а дина хӀокхо. ТӀаккха бакъду, хӀара тӀай дуьххьара долочу хенахь, хӀокхе дӀахӀиттина цхьа бел, цхьа лопатка дӀа а хӀоттийна, вархӀ вай хӀун хӀур те аьлла. Ойла а яра, тхан карахь кхин хӀума а доцуш, Дала тхо бахьана а кхоьллина, тхуна тӀай диллайти. ТӀаккха бакъдерг аьлча, хӀара тӀай хила гӀуллакх хилла тхуна. Дала, веза хӀума волчу Дала, Дала беркате дойла вайна хӀара тӀай. ХӀокху лулахь цхьа ши трактор ю тхан. И тӀай хи догӀучу хенахь дӀадаккха делча дӀадаккхара, ца даха делча, лаьтта долла а цул охьахӀур ду. Иштта и ши тӀай чу ийзош, ара ийзош, и болх беш ду и тӀай. ТӀаккха и даха долуш ду, и тросовой тӀай и диллина дукха хан ю. Иза тхан харжа дина дара оха тхуна. ЭстӀола дукха аьтто бира оцу тӀайно. Иштта цхьа хӀара зама иштта ерх тхан. ХӀинца хӀара тӀай хилла, эрна а ерш чӀогӀа доккха хилла. ТӀаккха тезеташ вовшийн дехьа-сехьа лела, тезет до хӀара бен дац хьа. Валлахь, хӀинца оцу зантӀара охьа машен яьна, шен цӀа вогӀуш верг хӀов чу а веана, и тӀай дӀа а даьккхина, и юхавирзича, чӀогӀа цхьа хьайн бехк долуш санна хетара, юха хьалане, юха дӀа зантӀа кхаччалц хьалаваха везара, дӀахьол хаттана хьалаваллацара, иштта къахьоьгуш дара тхо, бакъ аьлча. Юьртахой тешна бу Россин турпалхочун, хьалхарчу президентан Кадыров Ахьмадан цӀарахчу фонде шайн бала дӀакхайкхийнехь, шеко йоцуш цигара накъосталла кхочург хиларх. Амма фондан гӀо оьшуш, цуьнан гӀоьналлин куьг кхочу меттигаш алсам ю вайн махкахь а, цул дехьа а. Цундела шайн ницкъашца тӀай тӀехь болх дӀаболо лаам хилира церан. Материал оха иштта цхьа эчигаш дӀалуш, эца гонка яхьаш, кхин яхьаш, иштта вовшахӀиттина кхара. ТӀаккха цунах чӀогӀа вовха хилира. ТӀаккха даханчохь тӀай дуьллуш ду аьлча, гӀеххьа йорхалуш верг а хилар, тӀера дӀадоккхуш верг а хилар. Дукха нахо тен, до хӀума а дац, наха чӀогӀа дакъа лецина. Валлахь, хийла кегийча бохура, 100 туьма лой водар дона, хӀинца шайн хӀума кхаллуш олий воьдуш верг а хилар. Адам дика ду-кх, кхин до хӀума а доцуш. ХӀара болхаш беш тхайн ницкъ дӀагӀерташ, тӀаьхьа хьалхо, бакъдерг ала деза, чӀогӀа накъосталла оьшуш дара. ТӀаккха тӀедогӀуш долу сом-ком, зим гӀелделла а дара. ТӀаккха ахар тӀара Ӏедал накъосталла доцуш, Ахьмад-Хьаьжин фонд йоцуш, хӀокху ца хилла тхан гӀо. ТӀаккха Дела реза царна а хилла. ТӀаккха цара дика дакъа а лецина, дика гӀо дина. Цхьа бутт хьалха дин даьлла, дӀаделлар хилира тӀай. Оцу хазахетарна тӀе кхин цхьаъ, кхаъ хилла бу Байтаркан бахархой. Кху шарахь некъаш а тадийр ду аьлла цу юьртахь. Байтарк-Юрт ша хазачу меттехь Ӏуьллу, жима ю юрт, бахархой а кхузахь 2000 сов бу. Зандакъой тайпана нах йиллина а ю. ХӀара цхьаъ ю вай дуккха а йолчу яртех шайн исбаьхьаллица, хьолечу историца, башхачу хиламашца а, хьаша везаш тӀеэцарца а билгалъяьллачех. Кхунна гонах Ӏуьллу Чеччалха, Татай-КӀотар, Симсар цӀе йолу ярташ. Байтарк бохучу цӀеран масийтта маьӀна до талламхоша. Байтарке бохучун даже маьӀна масийтта тайпана нисло, версеш масийтта ю. Цхьаъ бай тӀера хи, луговой родник олу кху цунах, къулош олу цуьрарчу нахана. 24 ду цуьнан. Ду хуьсту. Аьхке гуттар а йоккхачу хенахь лакъа ца лекъаш дерш ду. ШолгӀа вариант байтар кха. Вайн цхьана тега латта схьалаьцна участок олу, но это маловероятный хӀума ду. ТӀаккха кхола вариант, это следы пребывания здесь аьлча, оьрсийн маттахь аьлча, монголо-татар. Цаьрца цхьаьна казахское племя хилла, маджар. Оцу маджарша, хӀинца вайна дӀадехьа гуш ю, церан аьлча тиллинчу хӀинца цӀе юй те оле хета, хӀунда Байтерек с тюркского, с казахского языка, вай аьлча, древо счастья, дерево счастья бохуш, иштта маьӀна долуш хӀума бу. ХӀара оцу хенахь хӀинца санна хилла делахь, хаза нисса хьаннаш йолуш, оцунах тиллина цӀе юй те хӀара оле, иштта и версия хуьлу. Кхин дукха версеш ю, но окончательно цхьана хӀуманна тӀехь сецца цкъа вариант яц. Вайна тахана Нохчийчуьра ширерчу кхоьллина терахьаш билггал хууш дац. Байтарк мацийла цхьаннахьа дӀаязйина тешаллаш а дац. Амма вай заманахь талламаш бича, гергарчу хьесапехь хан билгалъяккха шайгахь хаамаш болуш Ӏилманчаш а бу. Ахкарш деш лелаш болу археологи а ю, меттигах а, карийначунах а хаамаш бовзийта кепаш. Байтарке Ӏовбахка тӀехь 1000, 2000, 2800 шо хьалха дӀабоьхкина нах, нехан хезначу карийна меттигаш бу. Период раннего железа олу цара оьрсаша аьлча. ТӀаккха хӀинца цхьаьллиг цхьана дас хьа а ца деш лаьтташ, хьалхалера дӀабоьхкина нехан хезначу ду, тӀулган склепаш. ТӀаккха цхьацца йолу меттигашкахь наха шайн цӀенош деш, кхин деш фундамент, котлован йоккхуш, эццахь гучуйолуш и даьӀахкаш хозна. И цо гойту хӀокху юьртахь, хӀокху махка тӀехь 2000 шо, 3000 шо хьалха нах Ӏийна хилар, Ӏийна хилар. ТӀаккха цул хьалха сехьа Виноградов бохуш цхьа историк вара, цо, Марковина, ДаудовгӀар, Зандакъахь, Байтаркахь цхьа каш, уьш раскопкаш йича, цуьнан возраст цара определить йича, 3000, 6000, 4000 шо хьайна гайтина. Бӏеннаш шераш хьалха заманан хиламашка хьаьжжина, шайн юрт дӀатесна арабовла безаш нисделла бахархойн. Амма шен орамах дӀахаьддачу дакъо синтар санна, адам а ца мега дай орамах херделча. Асхьа Темир веана хӀокху махка, 1395-гӀа шарахь цкъа веана, шолгӀа вогӀуш, 96-гӀа шарахь веана. 7-8 километр дехьа цигахь цхьа юрт Алмакх. Оцу хенахь Алмакха 7000 кӀур болуш хилла олу цхьаболчара. Вукхара 8000 кӀур олу, 9000 кӀур хилла олуш берш бу. И яккха а яьккхина, и яга а йина, Тимур дӀагӀочу хенахь, цуьнан оцу тӀехь яздина иштта ду-кх и: «Сжёг Зандух и ушёл». ДӀагӀош ша Зандакъа ягийна, хӀара Зандакъа, тӀаккха хӀорш, хӀара Байтарке, хӀара меттигаш Татайхотара Зандакъа отарш ю. ТӀаккха отарш сехьа кхин хилла, Ӏамеркоьрта олуш, Гугин кӀажа, Мудайн кӀажа, тӀаккха Дуьйран кӀеле, Гуьйран дукъ, Тимиргера ирзе, Атайн ирзе, хӀун иштта дуккха а ю уьш, ерг дагарийна а вер вац там. И отарш, Зандакъан отарш ю, тӀаккха яга а йина, хӀаллакйина, И Тамерлан яха гайна цӀанча, цул тӀаьхьа 1848-чу шарахь генерал Евдокимовс ягайтина, Замкъа а ягайтина, Байтарка а ягайтина. Цул тӀаьхьа юха хьала баьхкина, цигахь тӀемаш беш хилла. Ягайна дӀавахана. Цул тӀаьхьа ягайна, цул хьалха воккха Хьажин, Дала къайле цӀинхьара, цуьнан штаб Замкъахь хилла. ТӀаккха 1836 годехь генерал Пулло. Цо веана, и Замкъа ягеш, хӀара отарш ягеш, эцу хенахь ягайна. Цул тӀаьхьа 1878 годехь ягайна по приказу генерала Свистунова. И Ӏалбик-Хьаьжин восстание подавить дичи, хӀара нах хӀокху махкара дӀабаха беза аьлла. Иштта ярташ ягеш, нах аренда охьагӀош, наб кхин лакха лаьмнашка дӀагӀош. Юха хан яьлча шайн махка тӀе баьхкина болу кхин охьахевшина къаьмнаш дӀадохуш, иштта эзар шарнашкахь схьадеана сурт ду-кх цигахь дерг. Къам махках дохучу заманахь го баьккхина кегий кӀотарш йолуш, Байтаркх оцу кӀотарийн юкъ йолуш, дукха адам дехаш хилла хӀара схьагуш йолу меттигаш. ХӀинца дӀахьаьжча, еса аренаш ю гуш. Оцу кӀотарийн цӀераш бен йисина хӀума яц. Цу заманахь Байтарк-юьртан цӀе керлачу бахархоша Хиндах аьлла хийцина хилла. ХӀокху юьртахь хӀара отарш, Замкъан отарш хилла. Кхин гонда хьуна ши отарш хилла. ХӀинца Ӏамир-Коьртахь 43 хозяйство олуш дара. Дехьа Гуьйран дукъахь 41 яра массера. Гуьйран дукъ 75 хозяйство дӀайигна. Иштта оцу отаршкара Гугин-Гажара масиг а, вукхара масиг а, хӀинца суна ала хаац, уьш важа отарш кегий хилла. Юхара центрара Байтаркера ара йолуш, иштта хӀума нисделла. Адам цхьа хӀума хаьа суна. Вай дӀадигинчул дуккха кӀезиг адам юха деана вац. И нах, баккхий наха дийцара, со эцу хенахь жима вара, вай 57 годехь юха окху цӀа даьхкича. ХӀора кӀиринца хьалаваха цӀа гуллора. Гулло оцу баккхий наха, церан отар яс йиси, хьанехера отар яс йиси, оле, иштта хӀумаш дийцара. ХӀокху Байтарке чохь охьаховшучу царна цӀийнош дацара, церан цӀийнош вайна 44 году нах дӀабуьгучу хенахь дагорг дагийна, хӀаллакдина, пунждина, дерриг дӀадахана дара. ТӀаккха цхьа да оцу отаршка витта вац. Замкъа, окху Байтарке, Татан-ВотарӀа. Всё, кхечахьа витта вац. И хӀума бахьана долуш. ШолгӀа эр дара шуьга кхин. ДӀамахкахь, например, аьлча, сан ненан вешо ала шаьш дӀавахачу хенахь, 42 шича веара шаьш. ЦӀа веанарг 11 бен вац. Кегий, вот, эцу махкахь хӀаллакьхилла вай адам дуккха. ХӀокху юьртан истори вай махкахь йолчу иттаннаш яртийн исторех къаьстина яц. Амма хӀара юрт езаш, къинхьегамах къехкаш боцуш, дайбех латта дӀа ца тосуш долу адамаш ду муьлхха а юьртан коьрта бахам. Тахана кху юьртахь хилларш, лелларш дагалаца волавелча, кхузахь даьхначу дикачу адамийн цӀераш а дагайогӀу. Уьш баьхна, цара Ӏамал йина хӀусам а еза ю юьртахошна. Ваша Хьаьжин кӀант Салтбий Ӏийна-Овчахь, уьш виъ кӀант хилла, Тили, Хьесарби, Эпи, Салтби, оцу ден, нени. ТӀаккха и Салтби бохуш волу кӀант жима волуш дуьйна бӀаьрзе хилла, бӀаьрса ца гуш. ТӀаккха оцу вежаршна дика дола а деш, кхиъна и, тӀаккха воккха хилча, дас мича, муьлхачу вешица Ӏийр вара аьлча, тӀаккха ша хӀо Тилица Ӏийр вара, шун новкъа ца хилла, шега хаьттича аьлла. Иштта тӀаккха хӀокхунна 1900-гӀачу шерашкахь, и ша вина 1870-чу шарахь. Вина и. ТӀаккха иштта 20 шаре сов а ваьлла, 30 шаре волучу хенахь, тӀаккха цунна хӀара хӀусам йогӀу. ХӀо хӀусаме хьан хӀара оцу хенахь леррина хӀусам ю. Цхьаьллиг цхьа а хӀокху хийцина хӀума дац. И шен арахула иштта цхьа гӀеххьа битам балийна хӀара Ӏалашъян. Тхан да волчу хенахь, тхан нанас, дас иштта дола а дина. ТӀаккха хӀинца и коьраш, и неӀарш, хӀара дерриг, хӀара аннаш, дугӀуш дерриг оцу хенахь лер заманахь, оцу хенахь лер ду. ТӀаккха юха ша жима волуш дуьйна Ӏамал еш, Ӏамалций бен кхин бахам ца лоьхуш, дахар бала боцуш, иштта даимна ламаз-мархийций, Оцу доӀан Дала жоп луш, иштта дика стаг хилла и, оцу хенахь массо а нахана вевзаш хилла и, ДегӀастанари цунна тӀе оьхуш, хӀинца оцу паччахьошкара цхьа эвлаяъ хилла цунна тӀе вохуьйту, Ӏумар-Хьаьжа хилла тӀехьа цунна. ТӀаккха Даттхара Хьамд хилла. ТӀаккха уьш вовшашца гергарло долуш хилла. Иза ша Ирслан-Юьртара Хьаьжин вирдехь хилла и. ТӀаккха ша йоккху хан даим нада марханаш кхобуш. Марха дохучу денахь а, Ӏийд долчу денахь бен кхин марха ца дохуш, ша валлалц иштта Далла Ӏамал еш, Далла Ӏибадат деш ваьхна и, бакъдерг аьлча. И гиначара, хӀинца сан 57 шо ду, и вевзаш хилла, хӀинца тӀаьхьа белла, Татин-ОтарахӀ вара вехаш, Ӏумар-Ӏела бохуш. Воккха стаг вара, Жантуев Ӏумар-Ӏела. Цо ша бер хенахь, цо дийцара шаьш хӀо юьртахь, хӀо агӀора чӀогӀа юкъана хӀоьттина бахара. ТӀаккха цхьаллиг цхьа а хилларг, йийнарг ца хуьлуш. ТӀаккха иштта догӀа дегӀа вахара аьлла, яра юьрт араяьлла, массо а Зандакъара, хӀо Цоццохе гелнара берриг адам арадаьлла иштта, хьо догӀа дегӀа вахара аьлла, я Ӏаш вара оцу тогӀи чохь, дӀа ясхи чохь. Еккха малх кхетта де ду бахара цо. ТӀаккха юха говрахь валийна, говра тӀехьа яийтина валийна хӀара, валийча, цо доӀа динчу хенахь цхьа куьйналла, хӀинца уьш балле цхьа дийцина хабар ду и, дерг массарна хууш ду и. Цхьа куьйналла бохург санна, иштта марха йиъна бахара оцу сахьтана, цуьнан доӀа дина рицкъ пхи минот яьлла, и адам деддачу хьаьжча ца долуш, даха, оцу догӀан кӀела довла ца луш, догӀа тоьхна. Кхин цхьа хӀума а дара. ДӀалаьхкинчу хенахь, хӀокху чу суьйлий болуш. ХӀокху чу цхьа молуш стаг, хӀокху кертахь Ӏийна хилла хӀара ву-кх суна хаьттича. Чу веана, хӀокхунна пуьсар еш хилла, цӀено дуй хууш хилла хӀара дац царна. Цара хӀара нах, адам схьадеанчу хенахь дийцина бахара. Цара нах шайн иштта вехна стаг хӀокху чу веанчу хенахь, иза кара, цуьнан и дукха хьала охьавиттина, вуттар маьттаза ваьккхина хилла и. ТӀаккха хӀетахь дуьйна цара чу цхьа буьйхи хӀун чу кхуш латтош хилла, цӀа муха ду хууш хилла дац цуьнан. ТӀаккха эццахь и хӀара цӀа цхьа муха ду хиъна, хӀара цхьа деза цӀа дуй хиъна, цара тӀаккха хӀетахь дуьйна дола дан долийна бахара хӀокху суьйлаша. ХӀокху могӀарехь шен цӀе яккха хьакъ ву вай махкахь, махкал арахьа а вевзаш хилла Ӏелам стаг ВахӀаб кӀант молла Ӏабдурашид. Цул совнах Маккахь, Бухарахь а евзаш хилла цуьнан цӀе. Цигарчу Ӏелам нахаца дагавогӀуш а хилла и динан гӀуллакх хьокъехь. Ӏабдурашид а ца ваьлла 1930-чу шерийн чаккхенехь хиллачу репрессех. Цу заманахь вай махкахь хиллачу цӀе яхханчу Ӏелам нехан кхоллам цунах а хьакхабелира. Тахана а къахьоьгу байтаркхечу бахархоша шайн цӀераш махкан а, къоман а дуьхьа къахьегначийн могӀарехь язъяйта а, юьртан сий айийта а. Отарсултанов Джамал, вай хадица из села Байтарки олу, олимпийский чемпион по вольной борьбе. Юха вайн республикан политический оцу ахьа дакъа лоцуш, хаза гӀуллакх дина Газиханов Рукъман ву, председатель Совета Республики болу. Председатель, депутатом Верховного Совета Чечено-Ингушской Автономной Республики был у нас Газиханов Хампаш. Цо дикка юьртахь, юьртахой, районехь болчеран гӀуллакхашка а хьожуш, эшаллашка а хьожуш, дика гӀуллакх дина нах бу. Схьахетарехь, шен цӀе яьккхича Абдурашитова Кузанин халахетарг хир дац. Билгалдаккха деза, Байтарка вайна евзаш, езаш йолчу Нохчийн Республикин сийлахь артистка, нохчийн халкъан артистка йолчу Кузанин а жима даймохк бу. Дуккха а шерашкахь филармонехь болх бина цо. Кузанис дукхахьолахь халкъан эшарш дӀаолу. Карарчу хенахь Нурадилов Хампаш цӀарахчу драматически театрехь болх беш ю. Вай къина йилхи, амма хьо вицваса, ницкъ ца кхечи, хьан сирла и амат Аса даг чохь биси. Муьлхха а юьртдахар цхьа ша кепара ду. Иза шен бӀаьргича, юьртахь хан яьккхича бен хуур дац. Кхузахь белхан де дуккха а хьалха дӀадолало гӀалахьчул, хӀунда аьлча даларо дезаш дукха гӀуллакхаш ду. Нурьян а ю Ӏуьйранна дуьйна куьрка хьалха. Ас хӀинца хӀорш тахана, ас хӀинца кхозлагӀа чу тесна ас, ну, сихо хилац со гӀуна. ГӀийло ца кхаьрзича, хаза хилац. ГӀийло кхарза езаш хуьлу. Сайн бешахь кхиъ хьаьжкӀаш ю-кх сан хӀорш. Сайн хьалха бешахь лелош ю тхан хӀорш. Кхеш бешара йохуш ю. ХӀора шарахь лелайо оха. Кхеран. Дела да хьайца хьоьга ала, ас хӀинца хӀокху шарахь хӀара кхо тӀоьрмиг ахьар деш ю со, тӀаккха совнах хьаьжкӀий хуьлу хьан, иштта ахьарна хьан йоккхий хӀоккхул оле йоккха ахьа. Иштта хуьлу хьан хӀорш. БӀаьстенца кхин а хьалхе хила веза ирахь. Цу хенахь доллучу гӀуллакхашна беш лелаяр а тӀекхета. Цу тӀехь болх мелла а Ӏуьйре, де шийла, хӀаваъ цӀена, малхал лакхабалале бан безаш бу. Карарчу хенахь цӀазами леладо кхузахь. ХӀара схьагуш йолу терхенан аренаш, бошмаш а, цхьа а дезаш йолу латта эрна кхузахь дуьтуш дац. Ала лаьа, кхузахь кхиийна цӀазами чоман мерза ду олий билгалдохуш ду эцархоша. Ма-дарра аьлча, хьанал рицкъ доккхуш къинхьегамхой бу Байтаркин бахархой. Юьртара адам а беш болу болх латтанций, бӀаьстенан заманчохь лелош цӀозам бу, цунах Дала тӀе беркат догӀу ала. ТӀаккха школехь верг, церан и болх бу, садикашкахь берш, дукхахьолахь берш аренда цовгаш тӀе гӀо. ТӀаккха меттиг хала яра аьлла ца Ӏаш, верг тасавелла цхьацца агӀор. Рицкъанаш дӀасабевдина бу кхуьш тӀаккха. Цхьа бахьана шен гӀерш бу, къаьсна хьайба кхобуш верг ву, уьстагӀ кхобуш, говр кхобуш. Цхьацца бахьанашций, тӀаккха меттиг хала яра аьлла. ХӀокхеран цхьа дӀавахарчу стаг вац, тӀаккха цхьа дайша цхьана хенахь юрт долу дина дела. ТӀаккха цхьана къонахоша латтана юрт йора. ТӀаккха иштта цхьа бахьанаш еш, хӀокху хан яккхийраш ду-кх тхо. Дуьххьарлера дина маьждиг 1903 годехь. ХьаьжцӀа бахана цӀа баьхкина хилла долу нах Чарой-Хьаьжий, Тайби-Хьаьжий, Мамсолта-Хьаьжий бохуш, Хьаьжий цӀа бахана баьхкина наха, шайн куьйга цхьа даккхий тӀулгаш кхоьхьуш, кхин кхоьхьуш, а царах тӀегал диллина дина маьждиг 1903 годехь диллина ду, оцу хенахь оцу чохь Важа-молла бохуш молла хилла, цо хьожур юьллуш, хӀокху юьртара берашна Къуръан деша, яздан, кхин дерг Ӏамош, иштта дӀадахана маьждиг ду-кх сиха дерг. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀара тӀом болабелча, тӀемаш баьхкича, бомбанаш ечу ойла юккъе 12, 13 бомба тоьхнера, яккхий бомбанаш. Оцу маьждиг тӀера тхов дӀа а боккхуш, пенаш лилхина дара. Сихха адамо вовшахкхетта. Хьалха лерчу куьце дӀахӀоттийра. Но адам маьждиг чу тар ца луш, сурт хӀоьттича, в 2009 году керла маьждиг доьхна юьртахь на 500 мест. Уже паргӀат адам тарлуш. Хьалхалера шира маьждигах оха хьужур йина. Чохь Къуръан деша Ӏамош, яздан лаьачун яздан, дика аьттош болуш нисделла. Цул тӀаьхьа хӀинца зудабераш интерес йолуш бара. Къуръан Ӏамо лаьаш бара, деша, кхин Ӏама лаьаш бара уьш аьлча, цунна уллехь хьовшара, уже тӀехӀоьттина отдельное помещение, оцу чохь зудабераш болх бийр бу. Нагахь санна хӀокху геначу жимачу юьртахь дешаран хьелаш ледар ду аьлла хетахь, иза бакъ дац. Ерриг а вайн Нохчийчохь санна, кхузахь а лаккхарчу цӀенехь ду. Юьрта юккъехь лаьтта 2009-чу шарахь йина йоккха керла школа, дешаран оьшу вайн заманан хьелаш а долуш. ХӀара школа на 160 мест рассчитана ю, хӀинца Ӏуьйранна, делкъана ши смена ю тхан, 305 бер ду доьшуш шина сменехь. Класс-комплект 19 ю, учителей 35 у нас, есть учителя приезжие. Я сама тоже из Хасавюрта. Есть ещё учитель английского из Хасавюрта, учитель математики из Хасавюрта. И таким образом у нас полностью обеспечена школа педколлективом. Есть спортивные секции, наши дети участвуют во всех мероприятиях, получают медали. Есть хорошие знания, получают, есть 70-балльники по русскому языку, есть ребят, которые получили отлично по математике на ЕГЭ, на ОГЭ тоже. Наши выпускники учатся в нескольких педколледжах и пединститутах. Они проходят школу в нашей школе. В этом году тоже три наших бывших ученика проходили практику в нашей школе. И, надеюсь, они придут к нам на работу обратно. ХӀора адаман ю ша шен дай баьхна бина юрт. Даймохк къастош бац. Иза адам дуьнен чу доллушехь луш бу цунна. Тхо юьртахь газ ю, Делан къинхетамца свет ю, тӀаккха некъаций, некъ шуна хьадогӀуш гайна, Дала мукъалахь, некъ буьлур бу аьлла, цуьнга ладоьгӀуш ду тхо. ТӀаккха юьртахь хазалла дала долуш маьждиг ду, школаш йина. ТӀаккха оьшуш дерг, оьшуш дитта дац, Дала мукъалахь, некъ хилчхьана. ТӀаккха вайна шина тӀамах чекхдовла а ду вай, вонаш а гайна, халонаш а гайна, мацонаш а гайна. ТӀаккха хӀара маршо а йитта, тӀаккха вайн вахаваллалц Ахьмад-Хьаьжина. Дала гӀазот къобалдойла цунна, цунна Дела реза хила лаьа суна, тӀаккха Рамзанна, массарна, хӀокху некъа тӀехь чекхволуш волу стагана. ТӀаккха Дала сий дойла церан, Дала тӀаьхье беркате йойла вайна. Са цӀа, са юрт, оцу дешнаш юкъахь бу шен даймехке болу безам, ларам, яхалахь, Байтарг-Юрт. Ларамаза ма дац бӀеннаш шераш хьалха Ерригсу хин йистерчу берда тӀехь хьо йиллар, массуза а ягийча а, юхийча а хьан юха денъялар, бохамаш арабаьхна бахархой хӀоразза а юхаберзар а. Кегийрхошкахь ду кхидӀа юьртан дахар ца ходуьйтуш дӀакхехьар. Истори иза хилларг, хӀинца дерг, хиндерг а ду. Ткъа карарчу хенахь бӀеннаш шераш хьалха санна Ерригсу хи ду хьаьдда доьдуш, дитташ а ду вовшех шабар-шибар деш. Цара дуьххьара кхуза тӀулг биллина дахар доладелчхьана дуьйна долу эс лардо.